Que la paix soit sur vous, les Gaulois et les Gauloises, courageux résistants et opposants à la dictature sataniste, qui bientôt ne sera plus mondiale, mais locale, et qui pour finir disparaîtra complètement de la surface de la Terre. Je vais vous lire cette fois-ci un poème, entre guillemets, c'est pas vraiment un poème, on va dire un texte, qui s'intitule « Déliquescence du sens ». Il a trop bu hier soir, et au distributeur de mots, c'est dans un pitoyable balbutiement qu'il cherche à tâtons ses connecteurs logiques. Mais où est donc Ornicart? D'une voix métallique, froide et ironique, la machine lui répond. Quoique, pourtant, malgré, il comprend qu'il n'obtiendra pas son billet de clarté mentale, remonte le col de son par-dessus et s'éloigne en titubant un peu. Un crachin continuel de syllabes fades tombe sur Paris matinal. Sa soupe insipide le trempe jusqu'à la moelle. Cela fait combien d'années que les paroles, s'effilochent en nuées, se dissolvent en bouillie, mélasse insignifiante et hors sujet, où la pensée patine ou s'enlise? Il ne saurait le dire. Aucune comparaison n'est possible avec jadis, ni même avec hier. L'amnésie est si universelle qu'il a tout oublié, même elle. Un passant le bouscule et il essaie de s'excuser. Désolant. L'autre répond, y a quoi de pas. Des moufles sur les lèvres et un cache-nez au cerveau, les gens parlent dans le brouillard, employant des termes dont le son et le sens s'échappent, reculent, débordent, se défont en petits flocons mous. Qui a trafiqué le sens des mots? Qui a décidé que les responsables d'un crime n'en sont pas les coupables? Qui a décrété qu'entre le bien et le mal, il fallait chercher le juste milieu? Qui a tordu subrepticement le fil du raisonnement pour qu'il aboutisse d'où il part? Il n'en sait rien comme personne n'en sait rien. Il essaie de penser à quelque chose, y arrive, mais pas longtemps. Son esprit croit être arrivé au bout de son voyage alors qu'il n'a même pas fait ses bagages. Ce n'est pas demain qu'il ira aux Fidji. Il évite une flaque de vomi sur le trottoir sans se douter que son malaise a une cause. Il ne sait pas qu'on a assassiné sa langue. Les mots précieux, on les a bradés. Les mots forts, on les a noyés dans des blablas ouatés ou emprisonnés dans des petits cercueils de papier cartonné. Pensée molle et langue de bois. Les mots qui allaient quelque part, on les a abîmés jusqu'à ce qu'ils s'abîment. Maintenant, ils ne sont plus que des épaves méconnaissables échouées au fond des dictionnaires. Étiquetés archaïques ou littéraires et jetés aux oubliettes, ou mariés de force à des mots dérisoires, les mots qui disaient quelque chose n'évoquent plus que le ridicule ou la naphtaline. Courage est suranné. Respectable promène partout sa bedaine de petits bourgeois, et vertu, toujours petite, tient compagnie aux cocottes de la belle époque comme un loulou de Poméranie. On lit amour, et c'est juste la Saint-Valentin. On lit vérité, et on sait déjà qu'elle sera relative ou méchamment dogmatique. On lit illumination, et c'est la tour Eiffel qui scintille ou un Bouddha doré qui se réjouit d'être adoré. Amour est coupé de vérité qui est séparée d'elle-même. Un faux soleil, rond doré peint à la gouache au fond d'un décor de théâtre, fascine les pauvres papillons, tandis que liberté erre et se cogne dans le noir, tournant en rond sans le savoir. Avec ce langage frelaté, que pourrait-il penser, dire ou faire? Pas grand-chose. Fatigué de sa vie, il rentre chez lui, sort la clé de sa poche et s'aperçoit que ce n'est pas la bonne porte ou pas la bonne clé. Il est 10 heures du matin et sa nuit continue.